ariko Imana iracabona ko ari bizima kandi izobishitse. Ntubabare ikigerekwa ku buryo ati kubera atamama bariko barakwizera. Ntucike intege icyo Imana yavuze ngo gihagarike kubera ko mu muryango baciye bakuva inyuma, kubera ko bari yakubwiye ko azogufata ukuboko yaciye akurekura. Iyo Imana yavuganye nawe ntibicage wari uhanze amaso, iba yarateguye izindi nzira zirengera ko wibwiraza. Hari icyo Imana yavuganye nawe muri kino kibanza, hari icyo Data yavuganye nawe. Imana ntibesha. Hari ibintu bibiri nabonye muri bibiri Imana idashobora gukora. Ntishoboye kubesha, ninashoboye kwisubira ko kuco yavuze. Umuntu arakubwira ikintu kizokiguha, umukoshereje acavuga ati na bya bindi nabivuyemo. Ariko Imana niyo yavuze no muri izo ntege zawe irahaguhezagirira, atari uko barushoboye, atari uko wari uri hejuru y'abandi, atari uko basenga cyane, atari uko bayirinda cyane. Yizere wihanga amaso. Haleluya. Mubabara cumi na gatatu umunani avuga ngo erega Imana si umuntu mubesha, avuga ngo Yesu Kristo uko yari arejo na n'uyu munsi niko ari. Inzira z'Imana ziracyacibwa. Ikiyaga kiri imbere yawe n'ubu birashoboka ko cokwigaburamo kubiri ukarengana utabona ko worengana. Iyagaruka Abisirayeli n'ubu iracyagabutsa abana babo. Ubahiriza ibyo yavuze gusa, kandi ibintu by'Imana biragusaba kubikuramo ubwenge bwo kutwiza mu mashuri n'ibindi byose, kuko rimwe na rimwe iyo tuzanye ubwenge bwacu mu by'Imana bica bitakara kabisa. Kwiga abafise kaminuza nabwiye abantu byari kwiyumvira ukuntu Abisirayeli bataye hasi Yeriko, Imana ibabwiye ngo zunguruka imitangabundwi. Iyo hagira umuntu ahagarara ku bwenge bwiwe mubwire ngo shira amanga n'ibiyereka byawe utari hawe na muyomba, izere ko bizoshika. Niba atari nyogosenge yavuganye nawe, izere ko bizoshika. Ariko niba ari Data, iyo avuze ngo isi niba ikabaho, iyo avuze ngo ibiyaga nibibeho bikabaho, Imana izobishitsa. Subiyemo ngo Imana izobishitsa. Subiyemo ngo Imana izobishitsa. Ubuzima urimo ntibuguca intege, kuba upanze ntibiguca intege, kuba ufungura ari ukugaburiwe, kuba ufungura ari ukugaburiwe ntibiguca intege, kuba wambaye wambitswe n'abandi ntibiguca intege. Birashoboka ko ejo nawe ari wowe yambika, birashoboka ko nawe upanze ejo ari wowe woha abandi indaro. Imana iracyakora kandi Imana iri ku gikorwa. Nturaba ubuzima uri buno munsi. Yaciye amara imyaka 15 asubiye kongera kuragira, mugaya yarabundanye amavuta. Amen. Haleluya. Hari Imana ikubwira ati nzokubwira ubu ugacushikira guseta abakuru bawe, banduke bugufi.